Nathumwui malung kharing saikora awui pāngli horsanglu, ana nathumli yangmilāka. 1 Peter kapi kasang 5 tuichā 7. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Militants maramli state sarkarna tui ngachei kahaili Imaki Meirana yathaira. Security Advisor kala DGP li makhamayā phongshok haira. Union sarkarna workers bingwui minimum wage mataikhami chishat haira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Inchi Shankhui ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. State sarkarna security yangsangda khaleili Imaki Meirana zakshilāk eina yathaira. Kuki militants rāzanga kaji maramli sarkar administration matailāk eina Security Advisor eina Director General of Police, DGP na tui ngacheida khamatuiwui vang Imaki Meirana makhamayā phongshok haira. Sarkarwui tui ngacheiung ngacheivā kasāli makhamayā Imaki Meirawui convener Thokchom Sujatana kahāng, sāngna kasāeinakha pamngasak haira. Imaki Meirana kasāeinakha mapamluimara. Kuki militants shāchiko rāzangda attack sākhavai ngarānda lei kaji chānpao chi khamashung thāda Security Advisor Kuldeep Singh na hānghaisālaga, chānpao chi mashungchaowa kaji pankhavai maleimana da tui rāngachei kahai chi khiwui vang khala Imaki Meirana khangahān sai. Tui ngachei kahai chi Kuki groups na pressure khamiwui vang sāsāpaiya da Sujatana hāngsanga. Kuki memorandum wui thili tui khiwui vang ngacheihao khala, Security Advisor wui ot ngarut malai kahaila, Kukina mikasang memorandums li khiwui vang ngacheihao khala da Sujatana malung ringlāk eina khangahān sai. State li makankhana pukhangapa leikhangasak hi Security Advisor kala DGP wui vang eina kashokna da Sujatana hāngsanga. Chānpao mashunga kaji theishing kakhui maleila, khiwui vang press kazip ngahothao khala kaji ngahānda mishandle kasā china authorities li yaruina mashitkasang thukmei ngasak haira da Imaki Meira kathāna china hānga. Tarik 9da chishat maningakha chiwui thili Kuki militants na attack kasā shokakha responsibility Security Advisor kala DGP na phungra kaji Sujatana hāngmathin haira. Officials khani china responsibility khuirān khuihaolu, maningakha otpam chiholu da demand sāhaira. Kuki militants li MLAs tharāna katomda lei kajila phenda MLA bingwui tungli action makakhuiwui vang Imaki Meirana sarkarli makhamayā phongshok haira. Cabinet li zangda khalei Kuki ministers khaniwui tungli Chief Minister N Biren Singh na khiwui vang pheikar makhuingaithu khala da Sujatana khangahān sai. Kuki minister khani chi aja khi sāli khala, aniwui tungli khiwui vang action makakhui khala da Sujatana khangahān sai. Kala state wui ministers bing, MLA bingna khiwui vang kasāeinakha pamhao khala kaji Imaki Meirana khangahān sāhaira. Union sarkarna workers bingwui minimum wage rate chishat mihaira. Variable dearness allowance li khangachei khuirāmida thangkhawui ngalangman lupā 135 kashungda rate mihaira. Khangachei chi kharing kharak aman saksang mamanda khaleili ngasungrar khavai kasāna da Labour Ministry na hānga. Revision wui thili Area A li construction, sweeping, cleaning, loading and unloading maningakha unskilled work wuili ot kasābingli teomeithuida thangkhawui ngalangman lupā 783 mira jihaira. Semi-skilled workers bingwui minimum wage rate chi thangkhali lupā 868, kala skilled, clerical eina watch and wards without arms bingwui thangkhali 954 eina rate mihaira. Highly skilled kala watch and ward with arms bingwui thangkhali lupā 1035 eina sāmira. Ngalangman kathar hi rākharāda 11 tarik 1 thangwui eina zatna phokra. Wage aman chi rida khaying kachānglila revision sāya. Minimum wage raise chi skill levels ngatateida unskilled, semi-skilled, skilled kala highly skilled da apam geographical area A, B eina C da khaitālaga rate miya. Ot kasānaobing matailak eina unorganized sector li kazangbingli katom khami sāda Centre Sarkarna athumwui Variable Dearness Allowance, VDA li khangachei khuirāmida minimum wage rates revise sākhamina da Labour Ministry na hānga. Ukhrul Town Greenland tangli khali kasā otshot lingasunda mi akha police na tukhui haira. Achahon tarik 25 thang Greenland Mayorum tangli gari mati shaokhailaga vāchur ngatateida lithui kahaina. Khali chili ngasunda zingkum 26 Worthem Rungsung kaho saikornao akhali police na tukhui haira. Ana Maruti Alto akhawui back glass shaokhailaga car woofer khuithui hao kala Alto 800 akhawui bonnet sholaga battery lithui haowa. Pulsar bike akhala zakshilak eina sāzimi haowa chi. Kala Tata Yodha akhawui bonnet shokhavai sālaga mashoror thuwa, kha chili sāzi haowa da FIR li hānga. Otshot chiwui vang Motors Vehicles Act zangda BNS section ngatateidawui FIR thāsang haira da police na hānga. Tukhui kahai mipā chili aja CJM Garod li khuivāra. Kha court chi aja shuti sāhaokida maram chi CJM wui judge wui shimli khuikāra da Ukhrul Police Station wui OC Inspector Chingam Ningshen na pao miya. North East India pamwui ngareo ngahānli katom mikhavai North East Sports Foundation, NESF semda ngareo ngahānwui mangā eina khokha kasā Unity Through Sports kaji hina tuikui sāda vākhavai ngarān haira. Foundation chiwui Chairman Rajkumar Meghan na kahāng, NESF na leida khalei sports initiatives bingli katom mira. Leida khalei sports policies na yangkhei kahai apamli mikzang mira. NESF wui khamataiya ningrin sāda North East apamli achālakha awo ayi atamwui eina ngareorā kahai indigenous games promote sāmingaiya chi. Chiwui vang NESF na Festival of North East Indigenous Games makhok mikhavai sāda leiya. NESF na Festival of North East Indigenous Games chi 2025 kum rungmi khavai kala chi tharao kachāng khare North East Culture phanitli ngasoda sākhavai ngarānda lei. Kahā kala mathira lingkasang promote sākhavai Manipur University wui Department of Forestry eina AIIMS apunba Ima Kimachah Singh na kuikhangashik Memorandum of Understanding shoi sāhaira. Academic kala scientific research, extension services kala academic programs ngatateida khuikālaga kahā eina mathira mass plantation leikhavai promote sāra jihaira. Kahā kala mathirawui kankhana maram yaruili theithangmei ngasakkhavai party khaninishina seminars, conferences kala workshops khuikāngarokra. Pheikar china environmental sustainability kala local development khuirāra kaji hāngda Forestry Department wui head na School of Agricultural Science wui Dean kala University wui Vice Chancellor li ningkashi phongshoka. Kanglatongbi mi shaokhami otshot chili United National Liberation Front, UNLF wui pāng mazangmana kaji tharkhami shokhaira. UNLF na chānpao mikashokli kahāng, Kanglatongbiwui Wilubo Maringmeili shaokhamili outfit chi mazangmana kala outfit china yomsak chili mamayāmana jihaira. Liangmai Naga Gadimai Raongdi Manipur, LNGRM na mikashok chānpaoli Wilubo Maringmeili mi khanina Sekmai LPG gas plant ngalemli zakshilāk eina assault sāhaowa. Kala mi khani chi UNLF wui mina da hānga kaji chānpao chili UNLF na ningkakashak phongshokda otsak chili makhamayā phongshoka. Manipur wui indigenous communities bing chingri eina okthui khangarumli katomma kaji hāngda ethnic groups ngatateidawui relationship zakshi ngasakki kaji ot masālākmara da UNLF na kapishoka. Indian Forces na kakatom kaikhana communal conflict shokkhavai kala khokha kasāli kahap leikhavai sāda lei da UNLF na hāngsanga. Liangmainaobing matailāk eina LNGRM na ngasharda pamkhavai UNLF na pohaira. Manipur ngakaikhavai kasāli ngasungkhavai khokha kasā darkar sālāka kaji outfit china hāngsanga. Child marriage mashokkhavai maramli state level sensitization cum consultation workshop aya Manipur Press Club li khuikāhaira. Mi mapung mapharang kaji naoshinaoli risikhami child marriage zatkhanā hi state kateiwui ningkakhui kayākha Manipurliva maleimana. Kha cases kashokva leiya da Prevention of Child Marriage Act maramli yaruina theithangmeikhavai kasat haira. Maram hi Manipur Commission for Protection of Child Rights, MCPCR wui chairperson Keisham Pradip Kumar na kahāngna. Angarān angayei chi National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR kala MCPCR na makhok khamina. Pradip Kumar na kahāng, states kateili ngatamlaga Manipurli child marriage kashokwui maong ngateiya. India wui apam kachungali child marriages kashok hi legal marriage age azingli khaleibingli shoka. Kala Manipur wuili yangakha, nganuinā kahai maninglala, zingkum 18 makakā shanao, la 21 makakā mayarnao thakda shim kapan, matailāk eina ngashit kathui hi theiya da MCPCR chairperson china hānga. Kala chikathā legal zingkum makashungla ngashit kathui chi shimkhur khanishiwui ngachaili makhamayā leiakha, Protection of Children from Sexual Offences, POCSO Act wui azingli legal action parpaiya ji. Thaknada shim kapan hi Manipur wui apam ngachaili Thoubal District li chimeithuida report sāi. Chiwui thili Imphal West eina Bishnupur District zanga da hānga. MCPCR chairperson na kahāng, state wui tuishot lung hili naoshinao 45,000 kāda relief camps li pamda khalei hitharan, child marriage wui eina legal la help sākazi leikapai maram yaruili hāngkachithei darkar sālāka. Child marriage khamkhavai katam kashi hina phāmeithui kaji apong ngasāya da Pradip Kumar na hāngsanga. Thakna shimpan kahai china preinui chiwui health li sākazi leipaiya da Pradip Kumar na hāngsanga. Ministry of Tourism na makhok khami Best Tourism Villages kahanli Manipur wui Andro khula mathāmeithui kajili zanghaira. Tourism apam ngachaili ngashan eina ngasoda khangachā timlon khavang kakhui kala sustainability li kakatomli yanglaga machut khamina. Machut chi aya World Tourism Day thang mihaira. Angarān angayei Vigyan Bhawan, New Delhi li khuikāda kazip chili Vice President Jagdeep Dhankhar na masowo sāda vāzanga. Chili Manipur Tourism eina Andro khuwui minganinbing, Tourism Corporation of Manipur Limited wui Chairman Thounaojam Shyamkumar Singh, Andro MLA kala Manipur Tourism Director W Ibohal Singh la vāzanga. Senapati District Students Association, SDSA wui phungvu shinhaira. Long chiwui general election aya khuikāya. SDSA wui phungvu kathar kapangsang kahaibing chi AS Saloni Doni na President, Dikabo Jacob na Vice President, Washington Kho na General Secretary kala Joshua na Assistant General Secretary sāhaira. Kapangkā kahai phungvu katharbing china otpam 2024 wui eina thuida 2026 eina tangda phungvāra. Yaruina advertisement akha nganāsa. Shakei phayui khavai azat yorkhame, Naga Hao kaho feed store Ukhrul District Hungpungli shohaira. Naga Hao na quality leilāk kahai India wui market li zingkum 33 experience leikahai Netherlands technology eina kasem New Dutch Company wui shakei azat yormida lei. Company china kasem hokzat, harzat, seizat kala khaizat ayur ngatateida Naga Hao na yormida lei. Azat eina ngasoda Naga Hao na shakei, hok, har, khai anao hikathā hiwui distributor kala wholesaler la sāda lei. Feed store chili shakeiwui arila samphangra. Khayon December li kachikathāna Christmas wui vang la shakazāwui vang hok ningkachāng leiakha sāngarāngda ngakhampaira. Quality leilāk kahai hok samphangra da Naga Hao Feed Store na hānga. Hāngda khalei Naga Hao Feed Store chi Thungrei Junction Hungpung Sawmill wui opposite li leiya. Maram kupmeida theikhavai 9599296815, maningakha 9643269678 li ngahānvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Militants maramli state sorkarna tui ngachei kahaili Imagi Meirana yathaira. Security Advisor kala DGP li makhamayā phongshok haira. Union sorkarna workers bingwui minimum wage mataikhami chishat haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.